Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni while nisenza into zami. Well, akho nto ingako nje ku-reflector esikakhulu. So ndithe xa ndivula ijournal yam ndichekisha i-wish list yam this year. Most beginning of each year ndiye ndenze i-wish list. So this year bendine-100 items. So as I'm going through that list, there's one item nje which stands out to fix a relationship with my sisters. I think last year we had a fallout and then this year I made it a mission that to mend the relationship yam nabo, and I'm forever grateful for having that courage to sort out the differences zethu. Siyadikana eqonda amantombi ayi-4 adikana njani. That's us. But what I love and forever thankful for uThixo kundobana we do not give up on each other. Noba sesidikene to what, we always have each other. I'm grateful for that. Xa sithetha inyani ibindim shemengxaki because yazi xa usesiphakathini, you're the glue that sticks the family together. So if awenzi what you were brought here to do, ifamily izoba neengxaki ezininzi. So ndim ongakhange wenza umsebenzi wakhe properly, and again ndim ophinda wazama ubana siphinde sibe right. So I think last year, towards the end of last year, ndenza ithathu ke. Ithathu yam initially yayizoba ngufamily over everything. But because andiqondayo ndike finish le family, into ezakwenzeka ndizothi xa mna ndijonga le thathu kuphi emlenzeni ndifuna ukuqhawula umlenze wam. Bhetele ndithi happiness over everything. Ndiyabadika shem bantwana basekhaya, ndidla ngothi kuba ubana njengoba ndinibhalise kwiipolisi zam eleke nindike ndazicutha ipesenti kuzo. So bathi ke nye into inoba asocuthe sowutshite kwaloo ID number. But I don't do that. It's just that funeka bahlale beyazi abantu bam ndiyabathanda and they are constantly on my mind and I am never giving up on them. So ngoku besenze utywala last weekend of June, it was just to thank the gods for taking us through everything that we've been through, everything that we've achieved. Like kuthi inkosi to kubo bonke abantu esihamba nabo endleleni, because sometimes siye sicele silebale kuthi inkosi. So mna ndiyabhiliva ke kwi-underground gang. If I'm happy, I'm gonna celebrate it through uba ndenza utywala ndibiza abantu kuxhelwe kutyiwe. If ndiyacela sila utywala ndicele phayana, because ndiyabhiliva kuyo yonke laa process. Even if I'm celebrating whatever, if akusilwanga kum, it's like ikhona into eshotayo, because I'm big on that. Yeah. So we did that ke ngala last week of June, but I didn't share the full video because besathe sarha. Also, you see kule video previously nisanoyifaka, the delay luyifaka because my voice was not voicing. You know, when you're so happy uyiyezela unqola then ufunya noyi-flu because uye kwenye province. That was me. But now I'm fully recovered, hence I'm only uploading these things now because, you know, just to go back on the importance of kwenza umsebenzi obuzalelo, I have to qhabela ubutpaphama. Yazi akadinwa shamsithi. Umama nezange abe fortunate okanye abe blessed with umntana ongumfana. So ngoku besegula wabiza ubutpaphama athi papam, naba bantwana bam, nguye umntu who must look after them. Banayo omnye ubhuti ngaphandle kwakho, and shem uyithatha serious yonke laa nto ubhuti. Akho nto ikhe yenzeke ekhaya angabikho, no matter how far it is okanye angayi-understandi. As much as angayi-understand uba phakathi kwethu athi andiyiva guys, icaciseni, make it make sense so that sikwazi ukumova together. Akadinwa shamsithi usisapota noba sesiqonda uba nayo shuka wethu akho sidingo, but usoloko ekhona. Enkosi bhuti, ungadinwa sithi. We appreciate zonke efforts ozenzayo ebomini bethu. Enkosi kakhulu shem. Phofu kum ubhuti shem undiprotector noba sengayazi uba uyaniprotector. I remember ngo-1997, if my memory serves me right,
wayekade musubhuti ebhridizi nje kuloo bhuti kwakungangeni mntu phayana because izinto zaphayana zaziluma oskilim nobani. So wayenxiba imkhono wejezi esuswe namehlo ezibizwa ngomzakezeke. I think it was before into komzakezeke yenzeke wayezibiza bomzakezeke sekukudala, but ngoku ke wayehamba nezaa zinto zakhe zazininzi. It was a lot of dogs. So ndabe ndikulaa ngxaki ndandikuyo, then because izinto zakhe zakhonkotha ndakwazi ubana ndiphume phayana. So I can't detail it here, but ubhuti kum he is my protector. And noba sendiphi, noba ndiyazi uba noba ndingathi ndihambe ebusuku kwenzeka into yoba isemotweni, I'll call ubhuti. He's my call away. For that and many other reasons, thank you, Bhuti. I love you and appreciate your efforts so much. Thank you. Anyway, just on the lighter note, guys, kweza list besizenze ngoJanuary, how far are we? Khinifakele stress. Andithi best sizokwenza A, B and C, like how far are we? Ano ndiye nenza into ethi ba ndifuna uba ndilose weight, ndiyithini, andizozixela ezinye items on because azikho achievable, but ukubona uqonda ufuna uzibekela pha. How far are we, guys? Ndim ndedwa lo mntu open ekhaya because izinto zakhe eziselestini azipopi okanye sibaninzi. Cela si-interact on the comment section. If ubukele till this far, are you family one? So subscribe to the rest of us. Let's like, comment, share, senze zonke izinto ze-family. Anyway, thank you guys for the love and support. See you on the next one. Bye.